RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 2, a neu 1 pan 12 ciang. Ni tawmno khat sungin Kapernaum khua-ah Jesu paikik a, inn-ah om hi cih thu mite in a za uh hi. Kongvang pualam nangawnah om nading om lo zah dongin mi tampi hong kikhawm uh a, Jesu in amaute kiangah thu a hilh hi. Tua laitakin mi li in khut le khe zaw mi khat hong zawng uh a, ama kiangah a paipih uh hi. Mihonpite om ahih manin tua mite in Jesu kiangah a paipih zo kei uh hi. Tua ahih manin Jesu omna tungsan innkhum a honkhiat khit uh ciangin a lupna tawh cinapa a khaisuk uh hi. Jesu in amaute upna a muh ciangin a khut le a khe zawpa kiangah, "Ka ta aw, na mawhnate kimaisak zo hi," a ci hi. Tua lai-a tu Lai Siangtho siamte pawlkhat in, "Bang hangin hih pa tua bangin pau ahi hiam? Pasian tungah a paukhial hi. Pasian lo ngal kua in mawhna maisak thei ahi hiam?" ci-in a ngaihsun uh hi. Amaute lungsim sunga a ngaihsutna uh Jesu in a kha in theipah ahih manin amaute kiangah, "Note in bang hangin na lungsim sung uh ah hih thute ngaihsun na hi uh hiam? Khut le khe zawpa kiangah bang pen ci leng a baihzaw hiam? Na mawhna kimaisak zo hi ci leng baihzaw ahi hiam? Tua ahi kei leh tho inla, na lupna pua in pai in ci leng a baihzaw hiam? Ahi hangin Mihing Tapa in hih leitungah mawhmaisak theih nading thu nei hi, cih na theih nadingun amah in khut le khe zawpa kiangah, 'Tho in, na lupna pua inla, na inn ah ciah in,' kong ci hi," a ci hi. Amah thoto in thakhatin a lupna la a, amaute khempeuh muhin a paikhia hi. Mi khempeuh in lamdang sa uh a, "Hih tawh kibang i mu ngei nai kei hi," ci-in Pasian a phat uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. A zahtakhuai thuzui u le nau kuamah peuh, Marku a lian 2, a neu 1 pan 12na ciang lungngai khawm dingin hong zawn ing. Topa Jesu vana om Pa Kha Siangtho tawh kidim ahih manin ah a lungsim puakzia, a ngaihsutzia, a sepna khempeuh ah thupha bawl ding zekai lo, lunghei ngei lo hi, cih thu pen hih Marku a lian 2, a neu 2, neu 1 pan a 12na sungah sim hi hang. Topa Jesu pen Kapernaum khua pai in ah, Kapernaum khua i cih ciangin ah Galilee bual i gei mah om in ah, Peter inn zong tua bual gei ah om pah hi. Tua mun Kapernaum khua pai in ah a om laitakin ah mihonpi hong pai hi. Mihonpi hong pai in ah mi tam lua in sung zong kita lo hi ci hi. Tua ciang mihonpi hong ciang hehpih huai sa hi. Mihonpite pen thu tampi hilh hi. Lungsim ngaihsutnate uh khuavak a pia ding, nuntak zia ding, ngaihsut zia ding, kalsuan zia ding pen deihsakna takpi tawh thu hilh a, nai tampi thu hilh hi ci. Tua banah damna deih, khut le tang a zaw mipa, mi li nong puan ah, ama mai-ah innkhum tung pan hong khesuk ngiat in ah, a muh ciangin ah pen tua zong pen ei bang le khat le li buai ciangin ah ka lainu bang ei buai laitak khawng en ciang zong pen heh kha thei mai ding. Topa Jesu heh bel lo hi. Thakhat thu in ah hehpih huai sa lian in ah, a mawhnate zong maisak in ah, damna zong pia hi. Mihonpi muhna maitang ngiat ah amah pen a lupna puan ah paikhia in ah ciah hi ci, mihonpi lamdang sa mahmah hi ci hi. Tua ciangin ah tuni kong gen nop pen bang hiam cih leh Topa Jesu pen vana om Pa Kha Siangtho tawh kidim ahih manin ah a lungsim puakzia hi ta leh, a ngaihsutzia, a sepziate ah pen thupha bawl ding pen zekai lo, thupha bawl ding pen ngaihsunsun lo, lunghei lo hi. A munmun ah thupha bawl ding a leh pen bawl pah ziahziah lel hi. Tua ciangah a masa penpen hih Topa Jesu nuntakna a thupi penpen Pasian Kha Siangtho tawh kidim hi. Tua le Kha Siangtho tawh kidim ahih ciangin thupha bawl ding. Itsit lo tawh thupha bawl ding. Thu le la hilhna tawh, mi mawhsak, mi mawhnate zong maisakna tawh, pumpi damna tuamtuam, damna piakna tawh, tampi tak taksa lutna thupha na bawl ziahziah hi. Tua ciangah ei mimal khat ciat zong pen Topa Jesu nuntak zia i et ciangah, aw, itna man Pasian kiang pan hong pai hi ci kithei khia hi. Topa Jesu pen hih banga taksa lutna, innpi tawlpi na thupha tampi tak bawl zawhna pen itna lianpi, vana om Pa Kha Siangtho tawh kidim mana hih bangin ah a gamta na sem ahi hi. Ei zong pen Topa Jesu etteh, Topa Jesu nungzuite hih mah bangin ah i nungzuih, i pu Topa Jesu i lungsim puak zia i neih zawh nadingin ah vana om Pa Kha Siangtho tawh i kidim den hi thupi hi. Tua le pen i kim i pam hawhna ciahna mu thei in hi leng pen a kitangsam, ei huh ding, a lunggulh, a lamen mi tampi tak om hi. Thu le la hilhna tawh maw, ahih kei leh amau i lungsim natna, mawh kimaisakna tawh maw, ahih kei leh amau i pumpi natna mahmah zong damsakna maw, a kisam mi tampi tak om hi. Ahi zongin ah hih bangin ah Topa Jesu bangin ah Kha Siangtho tawh i kidim ciang bangin ah tuate tawh kiphawk kha zong hun kipia zo pan hi. Khat veivei pen hih bangin ah i kim i pam a om mite i muh ciangin ah amau kisap lam zong i theih tuk hun om kha thei ziau ding hi. Topa Jesu etteh ni, aman ahih leh mi hehpih den hi. Hehpihna lianpi nei hi. Ei zong tua bangin ah mi tawh hehpihna lianpi nei dingin ah Topa Jesu hong sam ahi hi. Hih munah khat leuleu bang gen nuam ka hi hiam cih leh, thupha bawl dingin Topa Jesu hong kipat ciangin ah a sang ding minu mipa in zong pen upna lianpi nei dok thong hi cih hong theisak hi. Na upna uh lian lua cih a muh ciangin ah pen hih mi damlo pa upna lian lua, amah a panpih a puak mi lite upna zong lian lua muh ciangin pen na mawhna pen kimaisak hi. Damna na ngah hi ci geu ziau hi. Tua ciangin ah Pasian kiang pan a vangliatna khat tawh i ngah theih nading zong pen upna lianpi nei ding kisam hi. Thu khawng i nget ciang zong pen i nget ma-in ah i nget pen ngah takpi ding hiam cih upna i neih masak ding kisam hi. Tua hih upna lianpi pen koici bang kilakkhia hiam cih leh lungkia lo tak a lamen den ding. Hih damlo pa pen lungkiat maizum cih om vet lo hi. Ha mi tam lua sung kibut thei lo. Ei bang ha mi tam lua e, nung pai ni zong kici kha thei mah. Amah hi lo. Lungkia vet lo. Zong koi koi ahi thei ding bangmah, innkhum tung pan a zong pen ahi thei bangmah pen damlo pa pen Topa Jesu na koih suk uh. Tua ciangin ah upna lian a neite pen lungkia pahpah lo hi. Ama i deih thupha ngah theihna pen lampi zong tawntung hi. Tua ciangin ah thum lo tau lo in ah, thun lo in ah Topa Jesu mai-ah tung hi. Hih vana om i Pa i vangliatna thuphate i san ding in upna lianpi nei ding i sam a, tua upna lianpi nei ciang lungduaina te zong kinei a, ahi thei penpen a piang thei ding thu le la te pen ngaihsun in kinei in ah, a tawpna pen Topa Jesu kiang tun loh phamawh lampi zongin a kimukhia hi. Tua bangin a i om ciangin ah Pasian pen, Topa Jesu mah pen i upna a liat lam pen hong theihpih ding a, thupha zong hong luang takpi ding hi. Tua ciangin ah ei zong pen ngaihsun lehang i kisapna tampi tak om ding hi. Lungsim natna, khat le khat ki-etkhialhna, kimuhdahna, kihazatna le mawh kimaisak zawh lohna hanga lungkum tampi i lungsim tawngah hehnate i neihnate damna kisam mahmah hiam? Tua bangin a damna i nget ngam, i nget zawh nadingah hih tuni cidam lo pa bangin ah upna lianpi nei ding kisam hi. Tua manah dangdang zong hih i lungsim puakzia mahmah zong Kha Siangtho vangliatna tawh kidim in ah Lungdam ing Topa aw, nong itna kei bang lel a kicing nong pia maw? Tu-in mi siangthote tangthu le amaute ii nuntakzia thute ngai ni. RVA a ngai u le naute, mi siangthote cih thulupi nuai pan mi siangtho Anthony ii tangthu hong hawmsawn ning. Mi siangtho Anthony in AD 251 kumin Egypt gamah suak hi. A nu le pa a sih khit ciangin a naunu le a inn le lote kemin om hi. Kum 20 a phak hunin Missa sungah a kisim Lai Siangtho ahi, na picin nop le pai-in na neihsa khempeuh zuak inla, mizawngte tungah na sumte pia in. Tua hileh vantung gamah na manpha na nei ding hi. Tua ciangin hong pai inla ka nung hong zui in. Mate a lian 19, a neu 21 cih kammal in a lungsim sukha mahmah ahih manin, ama ading a kisam mahmahte cih loh a van neih teng zuakin mizawngte piakhia hi. A sawt loin bang ne-in bang dawn ding a, bang silh ding ka hi hiam ci-in lungkham kei un. Mate a lian 6, a neu 31 cih Lai Siangtho kammal zakik ahih manin, a neih lai vante khempeuh mizawngte pia-in, a naunu nungak siangtho sangah apin, amah sehnel gamah pai-in tolten zateh suak hi. Mi siangtho Anthony pen Satan in a tuamtuamin ze-et den hi. Ganhing bangin ahi zongin, numei melhoih mahmah bangin ahi zongin, ama van neihte tawh a kibawl thei hoihna phatna tuamtuamte tawh ahi zongin, dawimangpa in ze-et den hi. Ahi zongin mi siangtho Anthony in thungetna le antannate tawh Satan ze-etnate paltan zo hi. Mi tampite in ama kiangah khalam khanto nading lampite dongin beel uh hi. Tua ciangin Anthony in a masa pen Khristian zateh kipawlna khat phuankhia a, a nungzuite kiangah zingsangin tuni tak a si ding mi khat bangin ahi zongin, nitak hunin zing ciang zingsang a mukha nawn lo ding mi khat bangin ahi zongin, amau le amau kimu-in sepna bawlna gamtatna khempeuh ah a nunung nuntakna bangin ngaihsunin a hoih penin semin nuntak nading hilh den hi. AD 337 kumin Rome kumpipa Constantine in Anthony ii thungetna sungah amah le amah a ki-apna thu Anthony kiangah lai tawh gelhin khak hi. AD 355 kumin a lawm ahi mi siangtho Athanasius ii thumna hangin Anthony in Alexandria khua ah pai-in Topa Jesu in Pasian hi loin mihing khat hi lel hi cih thu in man lo hi cih teci pangin thuhilhna, na lamdangte bawlnate tawh mite upna khantoh nading hanciam hi. Tua khua kumpipa in amau khua ah sawtpi a om nading a thum ciangin Anthony in, ngasa in tui tawh kikhen le a nuntak zawh loh mah bangin, zateh in zong amah kia Pasian thu lungngaihna om kei leh kisia thei hi, ci-in dawng hi. AD 356 kum a sih ding a ni bekin a sap hunin Anthony in a nungzui nihte sam a, a sih ciangin mualtung gamdaihna a vui nading vaikhak hi. Tua khit ciangin, kong it ka tate aw, kong nohset hi. Anthony in note tawh kikhen ta ding hi. Note tawh omkhawm nawn lo ding hi, ci-in gen hi. Satan in Anthony a ze-et nadingin a zat ganhingte hoihtakin a zolzawhna pilna hangin mi siangtho Anthony pen lokho mite le ganhingte a huh a kem mi siangtho in kiciamteh hi. Mi siangtho Anthony aw, kote adingin thu hong ngetsak in. Cidamna tawh kisai ciaptehhuai thu tuamtuamte ngai ni. Zogam siktui, Raymond Khampu, RVA. I Zogam ah tanglai pekin ah pu le pate in ah khua a na sat uh ciangun ah bangzah ta in lo gam hoih in ah khuamun ding noptuak mahmah ta leh tui nak hoih, tui siangtho, tui limci a om kei leh tua munah khua na sat het lo uh hi. Khuamun nuam loin ken lak guam lak a tam phial zongin ah tui nak hoih, tui siangtho mi tampi takin a kum tampi tak deih bangah a zat ziahziah theih ding a om nak leh tua munah khua na sat se uh hi. Tuinak hoih, tui siangtho, tui limci a omna munah a teng mi peuhmah cidamin a duangsuah a mel uh hoihin thacingin pilin cim uh a, a khan uh sau-in suan le khak tu le ta tampi tak nei uh hi, ci-in na ciamteh uh hi. An ngawlin ni sagih bang kinungta thei na lai napi-in ah tui ngawl leng pen zingsang khat zong kinungta lo cih tanglai mite paunak za ngei hi hang. Mipil scientist-te in ah tui pen mihingte ngaihsutna khuak sungah 75% om na ci uh hi. Tui in ah mihing pumpi a satna le a votna a kilawm zah, a kituak zahin a kikim dingin a hong bawlsak hi. Mihing sisan sungah 83% tui sik kihel hi na ci uh hi. Mihingte satak sungah 75% tui tawh na kilamin ah, mihing guh le tang sung nangawn ah tui 22% kihel hi. Ci zen uh ahih manin ah mihing pumpi sungah a tamzaw pen tui bekbek hi mawk hi. Tui in i kam sung pana a lutsuk nek le dawn tuamtuamte i thagui i thitang dingin ah hong bawlsakin ah hong kikhelsak hi. Tui in i pumpi sungah a kisam lo tui ninte le gu a piangsak thei nate i zun le i ek ah, i khua-ul ah, i khaksawh ah, i cilte ah paikhiasakin luangkhiasak hi. Tui in i pumpi sungah na tampi tak semin tha hong guan hi. Tui in ah i huih dikte sungah i khahkhiat le i naksuk, i naktohnate ah hong huh in, i guh i tang kawmekte le a kigawisuk, a kigawitohna munte ah a nal nadingin ah sathau hong zusak hi. Tui in i nuntakna cell-te sungah oxygen a kicing takin ah lutsakin ah i tawl i gim ciangin tawmvei tawl nga leng i tawl hong damsak kik hi. In ah i lungsim zong hong na vaksak hi. Cancer a pianna mun, a piansawmna munte nangawn pen silsiang pahpah ahih mana natna, hih cancer natna hong ngahsak lo tuam hi. Tui tampipi dawn leng i kimawlna hitaleh, i khualzin gamvakna lampaina hitaleh, i sep i bawlna khempeuh ah gimhak tawlhak i hih manin ah i ma liau in i dau pai hi. Tui in i si le i sa hoihsakin ah i mel hong nosuahsak den ahih manin ah hong khangno suahsak den hi. Tui in sihbup natna, TB, haihut, kal natna, gong sung gawl sung natna, nak sung natna kipan sungkhak le neldawk, leihgawng, dulate i nei phial zongin ah nuamtuamsakin ah mittha hasak hi ci-in mipilte na gen uh hi. Tui na dawn ciangin ah tuikhal tui, zikheyi a kici peuhmah dawn kei leng hoih pen hi. Zan thapai in i a tawlnga hithiat a, a ihmu i pumpi le i sungkua khempeuh a khanglosak, a thosak, a phong ding le a lawpsak dingin zingsang na thawh lianteh tui min vot hai nih bang dawn in. Na gilpi in an limpha taka a gawizan theih nadingin ah nai langhal na an nek ma-in ah tui hai khat dawn in. Na sisan paidan a man nadingin ah na kisil ma-in tui hai khat dawn in. Pumzaw, pumlangzaw, khutzaw, khezaw le liphiat lungtang natna a hong pian loh nadingin ah na lup ma-in tui hai khat dawn in. Na ihmut kalin ah na khe langkhat ahih kei leh na khut langkhat a hik gawp loh nadingin zan na ihmut na khanlawh teh tho to inla tui hai khat dawn in ci-in ah mipilten hong hilh hi. American scientist mipilte muhkhiatna khatah leitungah Sente le Japante gilpi cancer a ngah tawm deuh uh hi. Bang hangin a ngah tawm deuh hiam cih a na kan uh ciangin ah Sente le Japante in ah an a nek uh teh tuikhal tui, zikheyi le tuivot dawn ngei lo uh a, meh tuisa ahih kei leh tui min sa velvel ahih kei leh niangphansa laphei cian pupu tawh an a nek man uh ahi hi. An i nek laitak tuikhal tui, zikheyi ahih kei leh tuivot kitket i dawnsuk ciangin ah i mehte le i ante sunga om ahi sathau le sathau nelte i gilpi sungah, i gilzangte sungah hasak khalsak ahih manin ah i gilpi le i gilzangte tungah belin ah kimatcip gawp a, an gawisetpi ahi i gilpi in gawi thei lo ahih manin ah a sawtteh tua munte pan gilpi cancer, gilzang cancer hong piang hi ci-in ah American mipil scientist ten hong hilh hi. ansa le meh tuisa ne kawm in ah tuivot i dawnsuk tak ciangin ah a sa le a vot thakhat in ah i gilpi sungah kituah ahih manin i gilpi buaisak bek tham lo, i gilpi in ah ama sung pan a kilawm a kituak zah ding etset thoh zo nawn lo in ah gilpuak gilnatna hong piangsak hi. Tua ahih manin ah an i nek laitak tuikhal tui, zikheyi le tuivot kilkel dawn peuhmah lo in ah mehtui a sa velvel ahih kei leh tuimin sa velvel, niangphansa, laphei cian pupu tawh meh in dawnin i an nek, i meh nekte valhsuk leng i cidamin i khansau ding hi hang ci-in ah American scientist ten mipilte muhna ahi hi. Tua ahih manin ah Zogam vontawi u le nau, i Zodam siktui zat siam in ah dawnsiam, valhsiam, neksiam leng damna khansauna zatui hoih mahmah na hi gige hi cih kiphawksak ciat ni. Nakpi takin ka lungdam. Tunu gil sung pai bang pom, nun nuam kil bang khang, nau bang ka suah ciang, tunu hong huaina ningzu bang le-in, thukik ning cin lai lung gelgel ve. Nau bang suah ding ai bang a, tunu hong piak kil bang khan na ante ka lai pan dawnin, tunu ang lai-a nunkhum luai in ai bang ngakngak in. Hun kihei diaidiai, tunu pian hong dang, kei hong tha nang lai lung gelgel. Ka lai pan hong kang, ka ludawn dongsa na lua e, bang ne na hiam nu aw. Nu aw, nu aw, bang hangin kei hong bawlsia in hong tha sawm na hiam? Na e nu aw na, ka pumpi hong kang, ka lai pan hong muat toto nu aw. Aw tung sian mang ka lau kha, tui bang hong la-in na kiang thangbana, ka tunu mawhna maisak in Topa, hong thum ing, maisak in maw Topa. Hun kihei diaidiai, tunu pian hong dang, kei hong tha nang lai lung gelgel. Ka lai pan hong kang, ka ludawn dongsa na lua e, bang ne na hiam nu aw. Aw mu bang mai ve, Topa kham bual tui, nunna ci tui. lua e Topa, damna cih tuikulhna van mah. Bawlsiatna sim lei haksatna kuam pan khuakhal tui bang hong la in Topa. Khuakhal tui bang hong la in Topa. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen.